Iboya Boniface. Akari ba Meru ni bamenerete nkuuchi ino ciitite na mbere ukuujirwa atiati ka ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na MCA ba mbunge ya kaunti iu. Bakeria baugite MCA nibo batere kugwatanira na ngavana kenda Ameru boona witi na mbere. Buu buyite uria irwari rwa ngwatiro na thiri atiati ka ngavana na MCA rwikitue Njumaine ya kiumia twitite nyuma yabo kuremwa kugwatanira kiri rwaria rwa ntuku ithatu. Mutugi Kare aina riboti ii. Twabathurite nontu itukwenda baturitira ngugi, na itukwona thaa ii Meru ijaka irungami. Ni migambo ya Julius Mwebia uria ni umwe wa akari ba South Imenti, na arua tukithikira mauge nkurani kuuma taunini ya Nkubu na thokoni ya Ntharene, aria akari baba bethirite bakiariria ngwataniro gatigati ka MCAs na ngavana Kawira Mwangaza, aria narua igukari ntuku ithatu ya mucemanio jwa atongeria ba mbunge ya Meru, seneta, bamwe ba bunge ba mbunge nene, ngavana na munini wa rais Rigathi Gachagua na aria mucii jwa Nairobi. Na mworoto jwa micemanio iu ni gucwa ngwataniro iria itiumbite kwonekana mwankira thaa ii, na kiria nandi MCAs na ngavana bethirite baikirithanira ni kuria gwitikaniria kiri kigina kia matura, na nandi kumania na kuria kugwatanirwa kwao, ni kwirigiri mucemanio jungi ntuku ya Njumaine kiumia twitite, atongeria baba bakare nthi kairi bone kethira ngwataniro iu ikonekana. Aria nandi akari baba baugite nkucanio iji itituma Meru ita na mbere kinya ikinya rimwe. Bakarite ntuku cio tutamenya imbi ikwenderea, ni baterwa betu mbiriba imbi ikwenderea. Na tukamenya na ata tukwira nontu na turi ngutu tukuugwa na aome anga kwina ngavana akurega kurenkanira giki, MCA akurega kujukia giki. Ibaumire ome batwire imbi na mathina. Twitu twabathurire na itwi twina inya ikubaita bau bari bonthe. Nontu tiu ngavana akomba gwita ngugi atina MCA, na MCA nawe atiumba gwita ngugi atina ngavana. Batumire werune, batwire imbi bagutuma barega kugwatanira, na tubathurite batwakirisa kimaendeleo jaria tubatere kwithira tukiritairwa. Mantu jaria jakwenderea Meru, ni mantu ja gucokia Meru nyuma, nontu Mumeru atikwona kanya ga gwitirwa ngugi iria athuranire aitirwa. Ni aria akari baba bongerete kuuga MCAs ba kiria bakurwira ni kiguni kiao na ti kiguni kia mukari wa Kawithire. Mwanka thaa ii baatwi twi wananchi, itwambiritie kumenya baba batina interest na Meru. Interest yao ikibo bongwa. Kiria bena anja nakio mbeca cietu, bakinyanga uria baturaga gukinyaga kuuma tene. Lakini nandi gitithiriria gukinyangwa. Indi antu baba baturejire kumenya ti maendeleo jetu bakwenda, ni iu biao bagutetera. Nontu muntu ukwenda utethia mwingi, ambati kunengerwa kantu kau akuuga iko kanyii, anengerwa kanyii akauga gakuthira, agacoka kimama kairi, kakwenda gikingi ikiau. MCA ibatigie gintu gitagwa ngirindi. Wawache ngirindi sababu uti muntu utiji ngugi ya MCA. Twi tubathurite, itwiji MCA ngugi ewe uria eng'ana. Nkuruki ni aria akari baba baugite kigina kiria MCAs bakuthaganua ni ngavana nikio babati kwithira baikithagana na njara cio ijiri, bakethira bakikiritithia ngugi uria kumbikana ontu a gutinda kurwa. Turenda kwira mama, mbeca iu ukuuga icio kaba, icio cibati kubang'anira. Indi antu baba, kinya bakanenkerwa iu itukuuga batitoceka icio. Kwou neetikirie agatinde gwikira ngavana Kawira mantu jamaingi na jaria jatiukarika ndene ya kaunti ingi. Giki bakuewa kinini, bambe bajukie twone uria bagaita akio ngugi. Bakieja na ngerekano na ngwataniro ya ngavana Kawira Mwangaza na MCA wa Kiagu Simon Kiambi. Maendeleo ija gwita na mbere bwega. So, MCA babangi betu, kethira bati tayari guturitira ngugi, babuiri inya ku resign, bakaciitira tukathura antu bangi, nontu thaa ii au bakinyitie batina ngugi buru. Menda ugatega nau Kiagu ri, gutuika atina mang'ang'ano ma kimaendeleo. Kwona ndega gukwendelea mucuri. Na aja tume, na bomitie biongo, baethetie ngwataniro. Ingwataniro ekari o uo Kiagu ati nio, na bonthe no akuthithia maendeleo. Gitumi kiria nandi baugite guti na aja ya ndwaa, na mukari niwe uinyirikite na aja maturene, kiria nandi mwingi jukwenda ni uriti ngugi bwite na mbere. Meru ni yetu, na imwe ni Nairobi, narua bukarara Nairobi bwigambaira gintu tikio. Ijeni na tubwonie uria gukaraga, nontu gukurema. Thaa ii, barabara acirungami na niu ithuki mbura ikuura. Mbasari ciongwa, aana ibacokire cukuru na batiumbite kuewa mbasari. bomba gwita na mathomo na mbere. Kwina njira cietu ithuki, kwina macibitari jakwenda gwakwa na macukuru jakwenda arimu, na jangi jakenda gwakirwa aritwa. MCA na gavana ibeje bonthe, beje mashinani, gutwike mashindano jaria jario thaa ii ija Mumiru gwitirwa ngugi. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.